Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no kuv yuav los mus hais sab sij huam neej neeg rau peb sawv daws rov qab tau mloog dua nawb. Zaj sab sij huam neej neeg ntawm no kuv kuj tau txais tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab qaum teb uas yog nws tau hu xov tooj tuaj kom kuv pab tham zaj sab sij huam neej neeg rau peb sawv daws tau mloog thiab no. Yog li nws kuj hais tias kom kuv tham, yog li kom kuv muab rau lub npe hais tias tau txiv siab dub no yom. Yog li kuv vam thiab cia siab hais tias kuv txawm yuav tham tau zoo thiab tsis zoo los nej ib tsoom mloog, nej mloog lawm nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Nej ho yuav zam lub txim pub rau kuv uas yog tus tham thiab yom, vim rau qhov tias kuv yog ib tug nyuam qhuav los tham tshiab xwb es kuv txawm tsis tau txawj tham pes tsawg raug nej lub siab npaum li cas los kuv vam hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv yom. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no tau muaj ib khub niam txiv uas yog txij nkawm yom, nkawd kuj sib yuav tau los ntau xyoo thiab ua neej los tau ntev tsawv lawm. Nkawd kuj yog tias muaj peb tug me nyuam lawm thiab. Yog li ntawd tus txiv no nws hnub nyoog li ntawm 30 tawm xyoo xwb. Yog li ntawd tus leej niam no nws yog ib tug niam tsev zoo thiab tab cuab thiab hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv yom, hwm nkauj muam nraug nus huv thiab nws kuj yog ib tug nyab uas txawj xav kawg. Tab sis mas zoo li lub ntuj kuj muab tau txoj hmoo tsis zoo thiab, yog li tus txiv no kuj yog ib tug txiv siab nqaim siab me thiab tsis li ntawd los tseem yog tus txiv siab hlob, txiv ua hluas thiab tsis txawj xav, tsis txawj hwm niam hwm txiv thiab tsis txawj hlub nkauj muam nraug nus, tsis txawj hlub txij hlub nkawm. Yog li ntawd nkawd ob niam txiv no tau los ua neej tau ntau lub xyoo dhau los no, tus leej txiv no yeej tsis pab tus leej niam ua liaj ua teb los yog le laj le txoj dej num hauv vaj hauv tsev, tus txiv yeej tsis pab zov me nyuam, tsis pab tus leej niam ib qho li. Nws tsuas yog hais tias tseev zam sis uas yog mus ua hluas thiab npaj tos Hmoob lub tsiab peb caug txog es nws yuav mus laij tham luag tej poj nrauj poj ntsuam tej. Yog li tus leej txiv no kuj yog ib tug txiv uas siab dub kawg nkaus uas nws muaj peev xwm yuav tau poj niam los tsis hlub thiab tsis hlub tej me tub me nyuam, tsis hlub nrog tus leej niam los yog tus txij nkawm uas yus yuav tau ntawd yom. Li ntawd tau muaj ib zaug tus leej txiv no nws yuav mus tham hluas nkauj, nws tau hnav tau khaub ncaws tag thiab tsis tag li ntawd los nkawd lub neej kuj txom txom nyem tsis muaj nyiaj. Nkawd hauv nkawd lub neej hauv nkawd lub cuab yig tshuav kiag ntawm ob xees xwb yom. Yog li ntawd tus leej txiv nws tau los nqa tag nrho qhov nyiaj ntawd nws yuav mus tham hluas nkauj no na, txog lub tsiab peb caug yom. Yog li ntawd tus leej niam tau cheem thiab tau hais tias tsis pub mus thiab tsis muaj nyiaj lawm. Yog yuav mus no los kom nws nqa qho xwb es tseg ib qho yuav cia yuav ub yuav no los txhawm rau lub qhov khua thiab. Muaj me tub me nyuam lawm ntshai tsam yus ho muaj mob muaj nkeeg tej es thiaj tau kho. Yog li ntawd tus leej txiv tau cem thiab tau ntaus tus poj niam no na. Hais ib lo twb tsis xoo los yeej ntaus li na tus txiv tsev no. Yog li ntawd nws tau muab nws tus poj niam ntaus tag, nws kuj khiav mus ua si nrog lawv mus pov pob lawm thiab. Yog li ntawd tus leej niam nws quaj quaj nws nyob hauv tsev tag, tus txiv muab nws ntaus tag nws quaj quaj los nws kuj ib siab sau kua muag los mus ua zaub ua mov rau tej me nyuam noj nws los. Tus vaj tus tsev nws yog ib tug niam tsev siab dawb thiab siab zoo kawg nkaus, niam pog txiv yawg los yeej pom tias tus nyab no yog tus nyab zoo. Tab sis mas tus nyab no nws yeej tsis mus tham qhia niam pog txiv yawg thiab yom, vim rau qhov tias kuj laj laj mus hais lus rau lawv thiab tsis xav kom luag tej laus nyuaj siab thiab. Yog li ntawd tus leej niam no nws kuj ua ib siab ua twj ywm thiab. Yog li hnub ntawd tus leej niam tau nyob ib hnub ib tsam tus leej txiv los txog muab nyiaj siv tag tsis muaj txog ib txhiab nyiaj nyob rau ntawm tus txiv lub cev li los tus niam yeej tsis hais ib los li cas li, rau qhov tias tus txiv no nws yeej tsis mloog hais, koj txawm hais los sib ceg thiab hais ntau tseem yuav ntaus yus thiab, ces nws yeej tsis hais li. Los txog tus leej txiv los txog ntua tsuas los nthe nqho tus leej niam tias kom nrhiav zaub nrhiav mov rau tus leej txiv noj tshaib plab li. Los txog ntua ces yeej tab los ua ib hooj rau lub tsev xwb, tus leej niam twb ua zaub mov tsis yeej tag rau nws noj kiag li. Yog ua qeeb ces tus leej txiv ces tus nyab dawb ib lub nyoog tsev xwb ces ho ua tsis tau pluag noj rau tos tus leej txiv thiab. Yog li tus leej niam ua tsuag tsuag zaub mov rau noj tag, noj tsuag tsuag tag nrho tso plhuav diav sawv tsees ntxuav tes tsa tag nrho ces tso cev pw kiag pem txaj xwb. Nws yeej tsis yog nrog tus leej niam tsis paub nrog tus niam ua ib qho lawm thiab yuav los pab zov tej me tub me nyuam uas quaj ntsuag qees nyob rau hauv lub tsev kiag li yom. Yog li ntawd tus leej niam nws tau ua li ntawd los tau ntev muaj ib hnub, tus leej txiv mus laij zog lawm. Tus leej niam nws nyob rau hauv tsev, nws ua tau ib lauj kaub mov hnub ntawd lawm, kuj yog tsis muaj mov noj, txhuv kuj tag lawm thiab, tshuav li ntawm ib qho me txhuv txaus li ib taig ua, txaus li lawv noj ib pluag xwb, ua rau hauv lub lauj kaub, yog li ntawd tsis muaj dab tsi noj. Tus leej niam kuj lam mus de txhawb zaub rau li ntawm tej rooj toj rooj tsev coj los ua tau ib qho me me zaub thiab yom. Yog li ntawd lawv kuj los noj mov. Lawv tab tom los noj mov, tus txiv los txog, tus txiv los noj mov, tus txiv los nrog lawv noj mov na. Tus txiv los nug tus leej niam tias yog vim cas ho tsis muaj dab tsi noj li es tus leej niam no ua cas yuav tuaj nrog mus txhawb zaub noj ua luaj li, yuav mus de tej nroj tej tsuag ntawd coj los ua rau lawv noj xwb. Hais li ntawd rau tus leej niam no ces tus leej niam hais tias nws twb muaj nyiaj mus siv tag lawm, kuj tsis muaj nyiaj mus yuav zaub noj thiab. Tsis tas li ntawd los coj me nyuam thiab, tus me nyuam los tseem me me thiab es de zaub noj deb deb nws kuj tsis mus de, nws thiaj li de tej ntawd los noj xwb es kom lam noj. Ces tus leej txiv nto kiag ib rab qaub ncaug rau lauj kaub mov na, nto tsuag qaub ncaug rau hauv tag nrho, tus txiv sawv tsees khiav ncaws rooj ncaws tog xwb na. Ces txiv ces, poj niam dab tsi ua cas txawj tub nkeeg tshaj plaws li, tsis xav yuav thiab tsis xav pom tus poj niam no lub ntsej muag qias neeg ntawd li lawm. Yog li ntawd nws sawv tsees khiav lawm na, ncaws rooj ncaws tog sawv tsees khiav lawm. Yog li tus poj niam thiab cov niam tub ntawd ces quaj nplaig ntxias xwb, cov me nyuam twb tshaib tshaib plab los tus txiv tseem ua li ntawd rau hauv lauj kaub mov thiab. Yog li tus poj niam nws tau quaj tshaj plaws li, kua muag ntws si xwb, tab sis mas yeej tsis zoo hais ib los li, hais yus twg ces yus tau yus xwb. Ces tus leej niam thiaj quaj quaj ua ib siab plhws cov me nyuam taub hau, nws mam li muab diav coj los yim tau qaub ncaug ntawd pov tseg, nws mam li muab hais rau lawv cov niam tub noj. Yog li ntawd tus leej niam no tau lub neej txom nyem siab ntsws los tau ntau xyoo kawg nkaus li. Tus leej niam muab zaub muab mov rau lawv noj tag, tus leej niam ev cov me nyuam thiab coj cov me nyuam lawv tuaj mus txog pob nyiaj rau nram kwj ha lawm. Vim rau qhov tias yog lub neej nyob pem roob xwb yom, kev tsheb mus txog los txog kev tsheb av xwb thiab. Yog li ntawd tus leej niam thiaj coj lawv mus txog khaub ncaws lawm. Yog li lub sij hawm uas dhau peb caug ntawd tag, ces tus leej niam lawv mus ua teb na. Lawv mus ua teb ces lub caij ntawd tshaib tshaib zaub ces tus leej niam tseem mus ua qhov teb zaub ces pom li cov zaub ntawd tuaj zoo dob thiab. Cov zaub ntawd mas nws nyob pem roob ces nws kuj ua ib qho coj los muag thiab no yom, ces tsheb av kuj mus txog thiab ces tsheb los kuj tuaj thiab tab sis mas tsis muaj ib txhiab nyiaj li ces nws ua ib qho teb zaub coj los, es lub caij zaub loj ces es zaub coj los muag rau txhij puas siv rau me nyuam. Yog li lub sij hawm ntawd cov zaub nws qhuav tuaj zoo dob tshib kom es nws sib zog cov zaub thiaj li loj zoo. Ces tus leej niam tau los hais tus leej txiv tias zaub ntau ntau thiab tuab tuab nroj ntau li, kom tus leej txiv pab tus leej niam mus dob zaub ib hnub es tus leej txiv mam li los nyob es tus niam mam li mus ua. Yog li tus leej txiv ces cem kawg nkaus tsis kam mus, tab sis mas tus poj niam thov thov tias kom kav tsij pab mus es mus pab nws ua ib hnub es me nyuam quaj quaj thiab nws tsis tau tes ces tsam cov zaub nws ho loj thiab lam kav lawm es dob tau los cov zaub ho tsis pham pes tsawg lawm. Tus txiv ces cem, tus txiv tsis kam mus na. Yog li ntawd niam pog kuj nyob ntawd, niam pog kuj tuaj pom thiab niam pog kuj mus hais txiv yawg lawv tuaj ob leeg tuaj muab tus tub txiv cem kom tsij nrog pab tus nyab mus ua liaj ua teb thiab mus pab me nyuam thiab me nyuam coob coob dai daub xwb es tus nyab tsis tau tes, kom kav tsij mus xwb li. Nyob tsis tau, nyob tau tsheej xyoo los tsis tau txaus mus thiab, kom kav tsij mus nrog tus nyab ua liaj ua teb thiab es mus tsis kho lub neej thiab. Yog li ntawd niam pog txiv yawg lawv kuj cem cem li no kawg nkaus li, ces nws ua ib siab, tus txiv no nws mam li ua ib siab sawv, ib tug pob tw hnyav mam li nrog tus leej niam ua teb lawm yom. Yog li coj mus txog tom teb mus ua teb, tus poj niam mus ua teb ua ntej lawm, poj niam muab tus me nyuam ntxias pw, ob tug hlob ces hlob zog cia nrog niam pog nyob nram tsev, coj tus me mus muab ntxias pw rau nram lub tsev teb yom. Ces tus poj niam ua ntej mus dob tau zaub pem ces tseem dob dob zaub ces tus leej txiv pheej nyob nram tsev tas li tas li, pw nram tsev nrog me nyuam pw tsis tuaj li, pw tub nkeeg kawg nkaus li. Tus leej niam thiaj tau hu tias kav tsij tuaj nrog tus leej niam ua teb es twb lig lig lawm es tsam ib chim ces twb yuav tav su thiab es ua tsis tau teb es kom kav tsij los pab tus leej niam ua dob zog tsuag tsuag tsam tsaus ntuj thiab. Tus leej txiv npau npau taws, tus txiv sawv tuaj txog, tus txiv tuaj nrog tus leej niam dob tsuag ob peb teg xwb. Tus leej txiv tau yws tias ua cas poj niam dab tsi cas txawj nrhiav hauj lwm tshaj plaws li, tej zaub no yuav ua ntau tag npaum li no, ua me me kom tau noj xwb twb tau lawm ua cas yuav ua ntau luaj li. Tus txiv mas dhuav tshaj tsis xav tuaj nrog tus leej niam ua teb li, ces cem li ntawd ces tus poj niam tseem cem tias yuav mus muag es thiaj tau nyiaj los txhawm rau peb los mas. Tseem peb no thiab ces tus txiv mob siab heev thiab na. Ces tus txiv txawm tau nthe tus leej niam tias kom ntsiag ces ntsiag, tsis ntsiag ces tus txiv muab ntaus thiab. Li ntawd tus poj niam kuj ntsiag kiag thiab, tus poj niam kuj tsis teb thiab. Ces nkawd do do zog ib pliag ces tus txiv npau npau taws ces tus txiv sawv tsees tias, Poj niam dab tsi ua cas txawj nrhiav hauj lwm tshaj plaws li, tsis paub tias nws mas laj ua ib hnub kawg ib hnub thiab, nws maj mus nyob tom tsev nrog tej phooj ywg mus ua si laj laj nyob li. Ces no tus poj niam ces kuj mam tsis teb li ces nws tias, Poj niam xav dob zaub npaum li ntawd, khwv zaub ua zaub ntau npaum ntawd, khwv npaum ntawd, xav ua npaum ntawd ces tus leej txiv mus tso quav pem tus poj niam hauv ntej mus tso tau ob tawb quav pem no, tus txiv no siab lim hiam tiag tiag, nws tso tau ob tawb quav pem nws yeej nqa rawv ib rab pas los yuam rawv tus poj niam. Koj xav xav ua li koj dob kom dhau kuv ob tawb quav no thiab dob kom tag tej zaub no kom huv ntawm qhov tau ob tawb quav no na. Yog koj dob tau no ces kuv mam li nrog koj dob ib hnub zaub, yog koj dob tsis tau ces kuv tsis nrog koj dob li na. Ces tus leej niam tsis kam dob li no, tus leej niam thiab tus txiv siab phem dhau lawm, tus leej niam los qhia niam thiab txiv tom tsev no tsis dob cov quav ntawd kiag li. Yog li tus leej txiv nqa rawv ib rab qws, tus leej niam tseem tsis dob thiab ces tus leej niam mag kiag kom tuag tom teb tod xwb. Li ntawd tus poj niam ntawd nws ua tsis tau li cas li yom. Ces nws quaj quaj ces nws mam li ua ib siab quaj quaj dob cov zaub ntawd, dob quaj dob quaj dob quaj dhau nws ob tawb quav ntawd thiab na. Ces tus txiv saib tus niam dob dhau lawm, ces tus txiv khiav kiag los nram tsev no nws los noj mov tsuag tsuag tag nrho, nws rov qab tuaj nrog tus poj niam dob tsuag ib me chim tsaus ntuj tus txiv khiav kiag los tsev ua ntej na. Ces tus poj niam quaj quaj quaj, tus poj niam lawv coj tus me nyuam ntawd mus yuav los tsev. Ces tus poj niam ntawd txog tus poj niam mam li qhia rau nws pog thiab tus yawg hais tias hnub no nws coj lawv tus tub mus nrog nws ua teb, tus leej txiv no tau mus tso quav li ntawd rau tus poj niam no dob, nws tsis dob ces tus txiv no nws muab tus poj niam ntawd kom tuag tom teb. Ces lawv mam li sawv daws hu kwv hu tij tuaj muab tus txiv ntawd ntuas na yom. Lawv mam li tuaj hais, lawv mam li tuaj cem tus tub ntawd hais tias hauv lub ntiaj teb no yog tus txiv thiab tus tub ntawd nws yuav mus yuav poj niam dua ces kom tsis tas mus yuav li lawm. Yog dhau tus nyab no thiab ces kom nws tsis tas mus nrhiav nyab li lawm. Zoo tshaj phem tshaj tus nyab no li lawm, nws yeej ua ib puas tsav yam thiab yog tias nws tau lwm tus es nws phem npaum li no ces lawv yeej tsis yuav nws lawm. Tus nyab no nws yeej zoo, nws yog tus nyab siab loj siab dav thiab yog tus neeg ua tau thiab nws hlub niam hlub txiv thiab. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem hwm koj ua txiv thiab. Yog li ntawd yog koj tsis hlub nws thiab ces koj tsis tas yuav mus yuav rau tus tshiab los tau lawm. Lawv sawv daws ntuas ntuas li ntawd lawv hais tias yog hais tias tus txiv nws tseem ua ib zaug ntxiv thiab no ces lawv yuav muab tus txiv no, yuav muab tus txiv no, yuav muab tus poj niam no xa mus neej mus tsav es cia tus txiv no nyob ua zog nrauj no na. Tab sis mas lawv hais li no ces tus txiv yeej teb ntua hais tias xa los xa, tus txiv yeej tsis xav yuav tus poj niam ntawd lawm. Tus poj niam ntawd yog tus poj niam uas lim hiam thiab tub nkeeg dhau, tsis xav yuav. Yog li cov niam thiab cov txiv ntawd thiaj tau hais tias kom tus me tub ntawd xav ua li xav, tus nyab no yeej nquag txaus lawm, ua ib puas tsav yam lawm. Tus tub no nws tsuas yog hais tias nyob laij dhau ub dhau rau ib hnub ib hnub xwb, thiab tsis tas li ntawd nws txoj kev khwv ntawm tus tub tsuas yog txoj kev tib txoj kev hais tias mus laij nrog tej phooj ywg mus khwv ib hnub ib hnub mus laij zog, mus tham lus tej poj nrauj poj ntsuam ib lub zos dhau ib lub zos xwb. Txoj hauj lwm no tsis yog txoj hauj lwm zoo. Ib tug txiv yuav tsim txiaj los yog los khwv nyiaj txhawm rau lub khau khuam thiaj yog tus txiv tsev zoo. Yog vim li cas es nws ho tias nws txoj kev khwv ho yog txoj mus ua hluas ntawd xwb, nws yog ib yam tsis zoo yom. Thiab kom tus txiv ntawd hloov siab hloov ntsws es los mus hlub tus poj niam thiab los mus pab tus poj niam ua liaj ua teb es thiaj li zoo rau nkawd lub neej pem suab thiab kom tsis txhob mus hais yuav sib tso thiab yuav nrauj tus poj niam no. Poj niam ces zoo tsis tshaj no lawm, lawv sawv daws kuj mus ntuas li ntawd rau nws tag. Los tus txiv no nws yeej tsis hloov li, nws tsuas yog saib cov laus cem dhau ces nws lam lees ntawm lawv lub xub ntiag xwb. Nws rov qab los txog tsev mas nws mas haj yam phem, yog lawv hu mus ntuas ib zaug nws los txog nws haj yam phem rau tus poj niam na. Nws yeej tsis hlub tus poj niam no thiab tsis pab li. Nws hais rau tus poj niam tias tus poj niam tseem coj nws mus hais txog saum qhov ntuj los nws yeej tsis pauv li tias nws twb tsis xav yuav tus poj niam no lawm. Kom tus poj niam no coj cov me nyuam khiav mus neej mus tsav kom tag es txhob los lawm, nws tsis xav yuav thiab nws tsis xav pom, thiab nws tsis xav kom muaj ib tug neeg uas coj nws mus hais tas li tas li rau tej niam tej txiv. Tus poj niam no nws tsis xav yuav, nws tau hais li ntawd rau tus poj niam. Ces tus poj niam Hais ib los xwb los ntau, ob los xwb los ntau. Mus kwv dej tej, da dej tej ntawd kwj ha tej es me nyuam quaj xwb tsis tau tes kwv dej tej. Xub los neb muab nws tus poj niam ntaus nram tej tog kev los nws pom cuag tsi na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, yog tias nej leej twg mus tau tib tug txiv zoo li no ntshe yuav rhuav ntsej rhuav muag thiab. Koj txawm yuav mus los yeej tsis tau ib lub neej zoo nrog luag thiab nws yeej tsis muaj ib qho chaw sov siab yom. Qhov no kuj muab faj rau peb ib tsoom viv ncaus sawv daws yom, cov uas mus tau lub neej zoo li no los kuj tu siab kawg nkaus li, kuj pab nej sawv daws tu siab thiab. Peb ua tib neeg nyob yus yeej tsis pom qees thiab, tsis yog hais tias yuav pom tom ntej hais tias yuav mus yuav tau yus tus txiv no nws yuav zoo yom, tsuas yog hais tias nyias lam mus yuav nyias tus txiv xwb. Qhov no nws yog ib qho yuav pheej hmoo yom, tab sis mas xuam ntau ib txhia lawv kuj mus tau lub neej zoo thiab tau tus txiv txawj xav uas yog pab txij pab nkawm thiab hlub txij hlub nkawm, ho qee leej nws kuj mus tau lub neej tsis zoo vim yog tus txiv tsis txawj xav thiab. Thiab ib txhia lawv kuj tau mus yuav tau cov txiv quav tshuaj nees, quav yeeb quav tshuaj tej no mas yog ib yam puas tsuaj tshaj. Hais thaum twg ces yuav muab yus tua thiab yuav muab yus ntaus xwb thiab yom. Sib sab zaj sab sij huam neej neeg uas kuv tham hnub no yom, kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Tam sim no ces ob tug uas yog niam txiv los yog txij nkawm ntawm no nkawd lub neej tseem nyob rau txoj kev tsaus ntuj nti no xwb, tsis paub hais tias xyov tus niam tsev no nws ho yuav khiav mus rau neej rau tsav es nws tsis los lawm los kuj tsis paub, los yog nws kuj tseem ua nyob los kuj tsis paub thiab yom. Kuv tsuas tham rau nram li qhov uas tus niam tsev no nws tau hu tuaj rau kuv kom kuv pab muab tham me ntsis los li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es txawm zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov tias kuv ib tug nyuam qhuav los tham tshiab xwb. Es kuv ho tsis tau txawj tham npaum li cas los nej ho yuav zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Thiab kuj pab hais ob peb lo lus rau tus niam laus uas yog tus niam tsev no yom. Yus tau tus txiv zoo li ntawd thiab los kuj txhob tu tu siab thiab, ntshe yog yus daim ntawv thiab es ua siab ntev hlub yus tej me nyuam. Yog leej twg nws tsis hlub yus tiag, nws tsis yuav yus tiag, muaj niam muaj txiv luag xa yus mus yus mam li mus, es yus mam li mus nrhiav dua lub neej tshiab es thiaj li nyob kaj siab na. Es tsis txhob tu siab thiab. Hais rau peb tsoom mloog sawv daws yom, nej npaj siab los mloog kuv zaj sab sij huam neej neeg no thiab es tom ntej no yog kuv ho tau hnov nkawd lub neej zoo li cas no los kuv mam li rov qab muab piav los rau peb sawv daws tau mloog dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus ua tus tham no yom.